Go raibh maith agat. Leas-Mhéara, Cathaoirleach Fhoras na Gaeilge, Teachtaí Dála, a Chomhairleoirí agus a dhaoine uaisle. Is mór an onóir dom a bheith i láthair anseo anocht ar an ócáid speisialta seo. Ba mhaith liom freisin fáilte a chur roimh gach duine go dtí Seomra na Comhairle anseo i Áras Chill Dara. Táimid i Comhairle Chontae Chill Dara ag obair go crua le 4 bliana anuas chun úsáid na Gaeilge a spreagadh in aon treo gur féidir linn. Rinneamar é seo tríd an ár gCoiste Gaeilge, ár leabharlanna agus ár n-oifigeach Gaeilge agus ba mhaith liom buíochas a ghabháil le Donncha Mac Diarmada mar an obair iontach atá déanta aige. Táimid ag tnúth le leanúint an obair seo le grúpaí pobail cosúil le Sult na Sollán chun úsáid agus infheictheacht na Gaeilge i gCill Dara a fheabhsú. Ba mhaith liom comhghairdeas a thabhairt do mhuintir Sult na Sollán ar a gcuid oibre díograiseach chun an phlean Gaeilge iontach seo a dhéanamh do Chill Dara. Go raibh maith agaibh go léir.